Welcome to the Leading Sight News. Bas pen bolero kacitonga jok bang hini atu mahiring tangrak are Jakhong ni phai kris ke bada por phai kep malom Bokajan Police Station ke Parlu National Highway 39 tar Balijan Eastern Karbianglong College Gate atheng nu along amat bas la pen bolero kacitonga jok bicycle kacitha batum bang hini yang bong inut abang ahiring tangrak are hu kisudun Birta kilong du nateng ke bolero kate warabang penang ithan du nateng bas kate warabang da semet ke pacat pika jok api pen nili bolero aphana patong dun chorlo posi pherang ke thengno nang pachini dun lapen lapu bicycle long bang hini atu mabang ke amethanga sa chedam boma hut bas kate warabang bolero aphan api pen patong dun phit ajok bolero abang control ji aphan bor ipiglo bonta une dera jok bicycle ke vek bang hini atu maphan patong pon phitlo laso jok cycle pen ke dama tumbang ke are hu sonang olo puta nang pachini dun are ngahu ke so tumamen Samir Goyari Arta Ingkoy Rahini Apuamen Monir Goyari lapen arong kacari bosti Inura bangke Sonjoy Basumatari Arta Krener Kep Apuamen Komal Basumatari lapen arong Amrajan kacari bosti pusi pangthekpon lapen bolero katewar abang amen bapu rongpi arong long kathar gutam bosti alangli are ngahu ke so lapon ahiring tangrak avelang puta nang thandun kapacat pik ahem konglong mate bus registration number lake AS05C6011 lapen bolero registration number AS05R5840 pusi pangthekpon nonamat kedoan asai setarai komasai khetun chepari deng ponsi lapen berta ke tok boma porhut anke kithi ke jang abdurta abelang monta inut abang hiring tangrak ke so jok tong sikot pen hospital long an ponlong lo puta berta rebdulong Anderson Rong Pi Bokajan Hawar pen itama pherang kenang kilo berta The Leading Sight News Nijangkar Bianglong Hamren constituency ke Parlo Lin Chika polling station along APSLC party ke hai ningarong Chepipon Nijangkar Bianglong Hamren constituency ke Parlo Lin Chika polling station along APSLC party atung Lok Sabha kilik mate MP election hot pharo isira krep ho vote chepalong dun si mesen pen chepahai pon posi pini ningarong Chepipon hot an esan ke chetong arat lapen chorapsar sirong arat lapen Lin Chika polling station along ke doan phusar pisar korte lapen injir kibi kithia tumpen ningarong Chepipon Lason si kedantang MP election hot BJP party atum ke Hamren constituency along ta nangrem dun detlo lapen non ke wang GML election ta EPSLC asong si ang ton ta hai pon pek poposi maya long chethan pon Laso maya long aluhiaman benang chitong dun APHLC amai phujai kathar lapen 20 nong bai thalang so LSC president Bikram Hamse lapen spokesperson ang tong inti kathar lapen Hamren town committee amai phu cleaning son ronghang alang litum nang chitong dun si mission pen mayalong RDP dun Hamren pen chono sing ronghang report The Leading Sight News lapen litum spokesman Antong Kiakihai lapen litum Halloween pen Sarupathara constituency pen president Bapuram terang akihai lapen litum dak Hamren constituency president Muniram Teron pen Chenglok lapen litum dak town committee long president secretary Nixon ronghang lapen television tim oke hai lapen kaduk oke pilih lapen tum LE long panai tong dun nobo gonto iki sangho kakar sangho alang li phandame kaduk oke phandame nili na tum phan APSLC ki hai ka gonto direk lo kado aporen dunu lo nili tum puthot dong kamukam tan tum iki ang kang tame iltum sar phan ka chupha pona mai do hal bang so mai da nili tum por phai ke thom gili nangi kita por phai kiam te dakan sini jom do chorna kasini li theni alam de tham chot po alam ma gela puhlo ili tum dak nang litum Lim Chika rat pen chenglok ili tum kar bianglong angkang lapen ensil angkang kaduk kawe pen ili tum homosti
gap on ilum capahai lo. Homosti gap on ilum capahai lo. Labangso ka capahai tekil ilum kuson. Ilum labangso homosti gap ilum ka capahai tekil lake. Kaya baham ilum cisong langku. Ini gitu posil ilum ka capahai. Kali madi limcika along arara sumupan. Tangka sikai sibar ni tunang thoma. Nang thon theke di. Sita ilang itu modak APSL sipan pahai det lo. Kupia podlo ma ni det ni longri tabang sopan lapen nisu non kiwan jilang pan kace raja panse nang itu APSL sipan pahai. Kasi non kiwan jilang kami itu intonan nilang. Lapen ini tu labang so limcika nang itu ma PS ben cenglok homosti sirket karbiang long lok ke haidera jok BJP mate bongo sena RSS tumbake itu nangka peri taktik lo nangka peri taktik lo kupia polo nangka peri taktik lahin lo pili army anta edet ilong le ikhla ban kacisong ji rak atum inglong arlok tame pusar pisar tum anda ada pluk sigalangku itu pili ang long tame lasi ini tum labangso bongo sena pan homosti keblong tapare mundet ke laki ini tum than kakali ini tum jakong ini tum masal jai ka thar pena jakong ini tum masal tum pilo nang than sik sidul aroni tum hanang than sik sidul chokli manonang than sik sidul jakong kami tum hanang than labangso jakong ajok ini tum tame akhe chok je pa ki han gut ke jok nang ne buka sini bang itu mengkok. Dalam begini, nasi non bangke, ini tu masa itu